Cek, cek.
Huriani Tuhatta, andorang sotapuka parmingguatta, parjolo martangyang mahita di bagasan rohatta be, martangyang mahita. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhani, na marpungu dohita sadarion di joro ni Tuhatta, lau marsomba huhut pasangapon debata. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Pinuji ma debata amani Tuhatta Yesus Kristus, nang umpasu-pasuhun tuhita ragam ni pasu-pasu partondion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilit dohita di bagasan ibana, andorang soojak dope tanoon. Asabadia hita jala so hasurahan di adopanai, di bagasan holong ni roha. Atong taindehon mahamorao ni asi ni rohana, marende mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumumpa langit dohot tanoon. Amen. Saya mengaranapi do mataku dopak akadolok, sian dia do ulaning ro pangrupion tuau, sian Jehovah sitopa langit dohot tanoon sambing ro pangrupion ianggo tuau. Dang tagamon luasonna tarsulandit patmu, dang tagamon nok mata si jagaho, saya jagoni Jehovah doho sianasa parmaraan, saya jagonna do tondim, saya jagoni Jehovah doho lau ruar dohot lau bongot, olat nion ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, sian asini roham do umbaen sahat hami tu taun na imbaruon, hodo na mangaramoti hami di bagasan taun na salpui, say asi maroham, say unang tulak hami nuaing, say dongani mahami di bagasan taun nimbaruon, pasu-pasu hami ro di akka ulau na denggan, nahula hami marhite-hite guarmu. Alai nagumodang paso-pasuhon ma hatam nabadiai tu rohanami, asa gabe na imbaru rohanami, asa tarpamasuk ho hami tu banua gijangi di hasusudani bohal nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu dung tahun baru sadarion. Imana tersurat di Yohanes 10 ayat 34. Patik naim baru ma huleon tuhamu, naing ma masih haholongan hamu. Songon holong ni rohaku di hamu, naing ma songoni dohot hamu masih haholongan. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai perunggui mahami, maulau nahobar tupatimi. Amin. Huriani tuhatta di bagasan roha na hohom tatopoti madosata na godangi tuadopani debata asatama hitaman jalo baga-bagana taringot tu hasesani dosata ale amanami jala debata nami na di banua gijjang pargogo naso hatudosan hodo debata na umpasu-pason tuhami ragam ni pasu-pasu sian banua gijjang di bagasan Kristus. Gabe dapotan partalion hami, dapotan hasit tongan, gabe porsea jala di sahopon tondi parbadia. Asa terpuji hasangapon nai marhite-hite hami, akan naung makirim hian di Kristusi. Ale Tuhan, nunga masuk hami tu binggu dung tahun baru. Ahado naung hubahen hami lau mamuji dohon pasangapoko, daikon lam dumenggan manian parange dohot pangalahon nami, bohado nuaeng pamuji nami diho, tung jot-jot do kami dang satia marapon ho di bagasan ngulu namion, asi maroham di hami, asa huramoti hami diri nami di bagasan holong ni rohani debata, asa sahat hami tu hangoluan saleleng-leleng na marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alea manami jala debata nami, asima roham dihami, patupa mahami gabe parholong songon tada naung jalo hami, ragam pas-pasu. Ale amanami jala debata nami na di banua gijjang. Pargogo naso hatudosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleleng ni leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa maradopokko, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehova, sai unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata haton nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabegema hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehova, lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosatta, jala dang dibalason tu hita hombar tu akka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jehova di akka na makabiari ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Hata ni debata turpuk di minggu dung tahun baru sadarion, tarsurat di Jeremia 30 sada, mamuka sian ayat pitu saat rodi ayat 14. Ay songonondo hata ni Jehova, marhissa ni roha mahamu, mar surak-surak mida si Jakob, jala marolop-olop mahamu mida ihutan ni akka bangso parbegu. Pangyar hamuma soramuna mamuji-muji, jala dok hamuma, sae palua ma ale Jehova bangsom pasi-pasi ni Israel. Idama ikon ahu manogyon na sida siang tanon na tukan utara. Jala ahu papungon na sida sian akka ujung ni tanon, rap dohot akka nama pitung dohot na pakpang. Na gabe-gabeat dohot pangitubu di tonga-tonga na sida, tungluhutan na bolon na sida akan namula kituso. Rodo na sida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja. Auma manogihon na sida tu akka batang aek di dalan na hornop, dang jala Efraim gabe anak buha bajuku. Tangihon mahata ni Jehova, hamua ale akka bangso parbegu, jala baritaon hamu mai di pulo-pulo, akka nado jala hataon hamu, ibana na pasarakon Israel na jolo, laos ibana papungon se jala ramotanna, songon parmahan di punguanna. Ay nunga ditobus Jehova Jakobi, jala nunga dipalua ibana, sian tangani nagumogo sian ibana. Rodo na sida sogot huhut marolopolok di pusu ni Sion, jala maroman na sida madapoton dengan basa ni Jehova. Eme dohot anggur, dohot miak, dohot anak di biru-biru, dohot lobu, jadi na sida ikon songon porlak na takas biae, jala dang be madate na sida. Jadi marlas ni roha madisi namar baju, mar haliang-haliang dohot doli-doli ro di akka na tua-tua. Jadi muba maar sak nasida gabelas ni roha bahenoku, jala puloku nasida huhut pala sondung salpu gondokna na sailaon. Dungi marlobian maton dini akka malim di tabu-tabun, jala bosuran bangsokku, marsaulihon dengan basaku ninna Jehova. Ima sahatna, martua ma akka natumangihon hata ni debata, jala nompeopsa. Amin.
tindakon maha porsiautai, songona hina tindakon ni dongata saha porsiaon, di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumumpa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinimuhon si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang sobubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pahuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di haupirnsi, na tua-tua dumatur. Na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun dulu siamun debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pemulak sogotot mangumi alak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, dohot dia sani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot adi halak naung mate, dohot dihangluan nasara sudah. Amin. Tabege matik ting di minggu sadaya. Titing HKBP Serang Resort Serang, Minggu 3 Januari 2021. Naso hujaha hami sian juloon, tajahama di rohat tabe. Gorni Minggu dung tahun baru. Topik, hamurau ni asini rohani di bata. Napa duahon, acara pisah sambut preses HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Minggu 10 Januari 2021 di Patupa Huriatta do acara pisah sambut pareses HKBP Distrik 21 Banten sian amata Pendeta Dr. Dional Sinaga na terpilit gabe Kepala Departemen Koinonia HKBP. Jala amata Pendeta Juliater Hutauruk STH gabe pareses HKBP Distrik 21 Banten. Acara temu pisah di Patupa di Huriatta HKBP Resort Serang. Ni dohotan ni utusan sian ganup resort do mutusi pinabotohon ma tuhita. Na perjolo permingguan di bagasan sadari masuk pukul 11 UIP di lantai 2. Ima permingguan sa distrik na ni dohotan ni utusan sian resorta Distrik 21 Banten. Na paduahon acara paborhaton dohot mangujakkon di Patupa di permingguan na niuluhon ni pucuk pimpinan ima Kepala Departemen Diakonia HKBP Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH sian kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung. Na patuluhon papungu pelea dohita merhite amplop di permingguan ni dalata laho makamlatehon pakubasion ni amata Padita Dr. Dional Sinaga na salelengon songon pareses HKBP Distrik 21 Bantenon. Napapaton dung sipul permingguan urutatta ma acara ramah tamah paborhaton dohot mangojakon na maringanan di lantai sada ni gerejaon. Akkana dohot sian resotta tu uluani ima ruas dohot peralado nama dapat undangan peserta ibadah. Na palimahon pinangido matu saluhut ruas na so dapat undangan peserta ibadah di pukul 11 UIP lantai 2 asa madohoti permingguan mahita di bagas tabe marhite live streaming. Na paunopon ruas na madohoti ibadah wajib mematuhi protokol kesehatan. Marhite na memakai masker, mencuci tangan, dohot jaga jarak. Nababituhon ala kapasitas gerejata holan 300 halak ala nii kuota peserta ibadah utusan ni ruas huria saresot Serang ima
HKBP Serang 60 halak, 4 halak per sektor. HKBP Maranatha Cilegon 20 halak, HKBP Cikande 10 halak. Surat undangan ima gatini tiket per mingguan songon nasomal laus dibuan ma dipasahat tu petugas di gerbang. Napatuluhon pelian ibadah keluarga Natal 2020 dohot tahun baru 2020 sada. Pinangido matuhita nasauriaon akan napatupahon acara ibadah Natal keluarga 2020 dohot tahun baru 2020 sada. Keluarga ditongani bagas tabe asa dipasahat pelian natu huriata. Ruas nataba mamuka mingguon gabe ruas ni huriata ma sahalak na poso bawa Johannes Parningotan Simanuk Kalit Pida Sian HKBP Cinere Resort Cinere Distrik 20 De Boskap alamat sektor Onom Legok anggiat ma di pasu-pasu tuhatta persaurata dohot nasida di Huriaon. Parepengon ni Huria boy mata jahabe dititing nasahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songoni matiting pakubasion dohot parepengon di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhat tamai bahen sangap di guarna jala makorhon uli dohot las niroha di Huriana. Amin. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata disita di parsaurata minggu dung tau baru. Jadi odo minggu pertama dung tau baru disita mau lihat tema di debata na mga leon kesempatan dihita mamulus tahun naburuki jana mga leo tiki dihita muse margugu hita di bagasan hatan di tahun na baruon hatan di debata nama dongani hita di bona ni tahunon iman na nienet sian surat ni Apostel Paulus mandapoton huria akkana porsea di huta Efesus bidusada mamukamai sian ayat tulu saha rodi ayat 14 asa tapayut ihut ma di bagasan rawata songon mahatan di debata pinuji ma debata amani tuhatta Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang
di bagasan Kristus. Ai dipilit dohita di bagasan ibana. Adorang seojak dope tanoon. Asa badia hita jala soha surahan di adopan nai. Di bagasan holong niroha. Ditodohiat dohita bahen anakna. Marhite-hite Yesus Kristus. Asa tu ibana mangihutton halomoan nirohana. Asa tarpuji asini rohana na marmuliai. Na niasihonna tu hita di bagasan na hina holongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluau ni binahen ni mudar nai. Ima hasesaan ni akka pangalausion mangihutton asini rohana na tarlobii. Nong buas niusehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon gudang. Ay di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana na bunihyan mangihutton halolomona naong pinahot nai di bagasan dirina. Laho pasautosa di hagogo nitikina madok pasadahon di bagasan Kristusi sasudena na di banua gijang dohon na di atas tanoon. Ay di bagasan ibana do dapotan pertalian hita akka naung tinodo nahian marguru tutahini na patuluson sasude mangihutton padok ni rohana. Asa tarpuji hasangapon na marhite-hite hita akka naung makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani. Ima barita nauli nataringot tu haluau muna. Jala di bagasan ibana gabe porsea hamu. Laos disahapod do tu hamu todi parbadia na pinarbaga-bagai. Ibana do patujolo ni arta si tianutta bahen haluaon ni nahinokok nai. Asa tarpuji hasa ngapon nai ima sahatna. Hudan itu hatta namar punghita di bagas nabadiaon dohot disude ruas ni huriatta namar minggu di bagas nabi. Hami concong dison keluarga pendeta Horas Simanjuntang Borumani do yanakon nami Silinggom pasahat tot tuhita sude ruas ni HKBP resot serang saresot serang nang dihita di sude dison do na di bagas namar minggu selamat tahun baru ma dihita sudena. Mau lihat mah tapasahat tu debata mersahur hita di bagasan hatana jala tolu hari dope tadalani tahun ne baruon tolu hari baru dope hita maras niroha manal puhot tahun na buruki dakota di bagasan tolu hari on ngarong na berdosa ngarong tahe na berdosa ngadu ngati habe nama tanggal 2 agak diorom do ay bahasa dang muruk koin na ay baru mata baru anon gabi mardusi hari kedua ini kan arong kosong ini kan baru mandok hata kan itu baru mandok hata ma bapak maafkan aku atas dosa-dosaku tahun 2020 kan itu tahun yang baru ini kita bersuka cita maaf matong dung acara berdosa museh itu alaidang tarabatan ya kita harus yakin kasih Tuhan tidak dapat dihambat oleh dosamu. Lak mardosa pe sadok portibion iko sahut do asini rohanai ido sadidok hamoraon ni asini rohana kekayaan atas kasih karunia Allah. Jut
jala ragam cara Tuhan untuk memberikan berkatnya kepada kita. Di luar ni berkat perdagingon tarlungo bima di pasu-pasu partodion. Ido asa didok pinuji ma debata naung upasu-pasuhon. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion. Sian benua gijang di bagasan Kristus. Kalau kita meminta berkat dari Tuhan, mungkin kita mau lemangido pasu-pasu siat debata, mungkin berpikir sebelah doh kita. Bahasa ala pasu-pasui di natara jumi pasu-pasui ima songon najok-jok tapangil di bagasat tangiang ate. Hoi pason hamoraun hagabeyon nasing masudi. Habe ikon tarajumi do nang padalanan ningolup tope markohon pasu-pasu doi tarlumo bimanang di partodiota. Ya, termasuk virus corona. Ahama pesan ni di bata molo tabereng nama tahun 2020 ngata salpuhon setahun. Berterjumi ete, bah, ai satak karisap doha benguluon. Ternyata hidup ini sebentar. Ternyata tidak ada yang tahu kapan dia mati. Ternyata kita ini adalah orang yang lemah, tidak berdaya. Holan virus nagal lengi boy mapen hitam biar. Buana moloro virus nabel gate. Adong ko virus nabel ga? Adong dosa te. Dosa virus nabel gadi. Anggo corona virus nagal leng di. Ale anggo dosa virus nabel gadi ngabel gahian. Aldang mabiar hita di sini. Buasa ala nunga di papas debata rohatta. Allah selalu menguatkan kita kapanpun. Di tiki masa virus corona diajari doh kita asa unang madele unang maddate hamu. Di toto penuh riat tah KBP do tahun zending. Kita tidak sadar dengan sebuah topik edeon hamuma ede puji-pujian di Jehovah di luat napuli marga. Bernyanyilah bagi Tuhan walaupun kamu dalam penderitaan. Nah, di suara ho nih tahun zending ate. Di pesalmeni di suara ho muse. Reposisi pagabaran Injil, rubah cara berpikirmu, rubah cara pandangmu, apa yang kau cari di dunia ini. Munang gabe tarihot to di portibion, gabe lupa hotu di bata. Itinggal hoko pasu-pasu partodion alani pasu-pasu perdaging ini. Banyak pesan yang kita dapatkan ketika menghadapi virus corona ini. Alan dibiarta gabe jujut kita menghidup mangurup yotu di bata. Allah memang dang sanggup kita malua sian portibion iang goso de bata do paluahon. Marnatal hita didok dewata Immanuel. Didok hatan di dewata Immanuel. Allah menyertai engkau. Dewata do dongata mengadopi isu dena. Masuk kita tuh tahun baru tanggal sada. Didok dewata arta hijami tani na tabarui si man ringok tahe. Si man ringok jami tani tabarui. Anggo kita ikut tayong do yala tiap minggu tabigi di. Itu kan? Di pasu-pasu jala diramati Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Pasu-pasu nasian naposo nahi di pasangat tu hita di bonani tahun tanggal sadai. Sonari di babua tu hita hamoraon ni asini rohana. Asa ingot do hita laho mangasahoni. Madongani hita mamulus tahunon 300 ono 22 hari nai satahunon bidok debata gok hamoraun asini rohana. Ala boy do hita lupa kan itu. Natuari tanggal bigat ya natuari tanggal 2 2 hari dope
Suku-suku doa awat di memasuki tahun baruan boha doa teh permingguan ale virus corona. Boha virus corona na diga dosoon. Kan itu sifata galedo iba. Sifata mabia riba. Dang orang iba pinikiran dok de keluarga kan itu. Dang boy mar minggu silinggum. Alana balita do be mana. Jadi mana pe saya nang tu gereja do. Emang marsa do iba sifata. Ditiki ringgas ibana mulai itu mar minggu di huriat tahun anggo endena ende buku edero kan itu dungdang mar minggu ibana sa tahunon gabi ende YouTube di boto ibana sonari mago buku ede itu walang buku ede do ede nih ditiki ringgas ibana ibu kami mar minggu alai dang boy beda dan mar minggu gabi ende YouTube ma ede na sonari marsa do iba alai tersonggot las rohaku di jam-jam 5 lewat ausian jalan tol dot keluarga dungi turtarida mah ibu tahu do halibutongan naposo halibutongan tahu pelangi ribu mah ada pelangi biasa mah adang punya saya teokan tapi saya lihat tentang kia binering pelangi ada kota lani di daerah perindustrian nate. Ubere ma pelangion, piturlas rohaku. Pitur pos rohaku. Dang marsa beal. Bah. Kirim salam Tuhan tuau inaraku. Ahama tonani di bata molo tabereng halibotongan, molo dingot temu. Naso jadi be ripa sonokku portibion dina di bata. Molo ate ma Tuhan kirim salam. Kirim salam Tuhan kepada kita. Dia munculkan pelangi. Ingat janjiku kepada kalian ketika engkau melihat busurku di langit. Ingatlah janjiku. Aku tidak akan menghancurkan dunia lagi. Las rohate. Amin. Iya, ternyata kita diingatkan setiap hari. Las rohaku, Allah mengasihi dunia ini. Dia selalu menyelamatkan dunia ini. Jadi ido pas di rohat tanang dia madalet tahun ne baruon. Molo di waktu hita di pesta Natali mar Immanuel hita. Jala molo ta jalo pasu-pasu ni di bata di bonani tahuni. Jala di dok di bagasa tikion hamorau ni asin ni rohana. Iko takas do tahapor siai. Kita harus betul-betul percaya bahwa jalan Tuhan mulai dunia ini belum ada sudah jalan keselamatan. Jala dang ojak dobe portibion nunga dipilih hita asa kebi anakna anggosian logika tidak mungkin masa kita belum lahir sudah dipilih ali anggosian haporseon manduk ada orang so ojak dobe tanoon nunga dipilih hita gabi anakna asa tabuan barita nauli imana gimaran nai hel gesikte rencana keselamatan Allah dulu sekarang selamanya. Dang holan di tahun 2020 kita diselamatkan. 2021 kita akan mengandalkan Tuhan untuk menghadapi sori magoon na di bahasa Batak pandemi epidemi virus corona. Kita andalkan Tuhan yang mengajari kita. Kita andalkan Dia yang menyinari kita. Mau didok di sodakut debata berarti mangulu do hita di bagasan hati urunna lomoni rohana molotung peta adobi nama song terang Tuhan menguatkan kita wajahnya dihadapkan bama didopakon berarti wajah Tuhan mengarah ke kita hita pekon tu debata do tadopakon bu hita unang tatu dali kan hidu asa taboto lomoni rohana asa margogo hita molotung pe terdampak kita alani pandemi virus corona alirang madate idok naking di Jeremia epistel naking ate marhisani roha mahamu katanya semangat kalian kenapa karena akhirnya Tuhan akan memberikan jawaban atas apa yang kalian perjuangkan selama ini atas apa yang kalian pergumulkan selama ini.
Di foto hamu do anon alus ni. Di luar siana tapi kiri salilengon. Audung masa istilah-istilah na akan aposo. Ala idok anggo generasi na poso sonari nina generasi Y itu teh gen Y ina teh. Berarti sebelum gen Y berarti gen X. Berarti dung gen Y gen terakhir. Kan itu bah kiamat nama kan itu. HP daun ngadong gua HP generasi corona kan itu. Generasi corona akan mengulu di tahun 2020 wah generasi corona mei yang menghadapi virus corona. Jadi molo lulus kita sianon ngat naik pangkat takan itu lulus dari wabah virus corona. Tapi kita mengatakan kita bisa lewat karena Tuhan yang melindungi, Tuhan yang menguatkan, Tuhan yang membangkitkan. Mandok marhisani roh kama hamu nang pe dia dupi hamu songoni jala ingok mah. Ingatlah bahwa dunia ini bukanlah tempatmu. Rakdo tibana do ngulu na saliling-liling na. Alani didok patar dosogut dengan bahasa ni Jehovah tu bangsona. Akhirnya kita akan mengetahui benar rencana keselamatan Tuhan. Ngodok naking virus nabal gate, nggo virus nabal gon si bolis mai, si dosai mai, si najahati mai, ipe ngatalu. Kan itu, ipe ngatalu. Ngatalu dibatasi bolis, si komar ngator debatado hita mangaloi. Ala debatado bataluhon ate. Jadi unang alohamu si bolis salah muna. Engkau tidak akan bisa menang. Engkau sendiri tidak akan bisa menang iblis, melawan iblis. Ali mulo di pangido ho de batamat dongani ho ngata lu di bain. Unang alohamu dosa salah muna. Ido sausuku naking ngarong namar dosa situ luarion niku. Mungkin mardosa imana ala salah nama ngalo dosai. Talu dohamu mulo salah muna mangalo dosai. Pangido hamu de bata. Tuhan dongani au mangalu dosa on ay naung talu do di beko upang asaon gogo mangaloi monang do hita satu hari patuh duono nate hari ketiga kan itu molo hari pertama hari kedua ngamar dosa hita berarti hari seberikutnya adang binoto biate bodo daya tahan iman kita untuk mempercayai kekuatan yang dari Tuhan. Ikon di bagasan sakap naido hita asa boy hita marhisani roha jala didok naking dang tagamun tarsuladid orang-orang yang di dalam Tuhan. Dang tagamun ibana gawe talu dibaen portibion nangpe ikon hamatean ni adupan ni ibana. Dia tidak akan terikat dengan dunia ini. Ima sakap ni di mata. Rencana Allah tetap rencana yang terbaik, terlebih bagi orang-orang yang dikasihinya. Idok di Romualu ayat 20 alui. Wah posi do inasi Paulus. Saluhut namasa. Allah turut bekerja mendatangkan kebaikan. Allah turut bekerja untuk memberikan berkat-berkat rohani melalui perjalanan kehidupan kita. Ngato luari ta adopi tahun 2020 sadon. Dia do berkat rohani nang tajalo. Song na hudok nakingate. Mau lihat yang di bata di paingok do hita di padan nauli. Janji Tuhan akan dunia ini. Janji Tuhan akan pengampunan dosa. Janji Tuhan akan rencana keselamatan yang diberikan. Dia menyinari, dia menghadapkan wajahnya dan dia memberkati dan juga memelihara hidup kita. Molo di bagasan hapur siaon dot pos niroha di dok di hamoraon ni asin niroha ni dibata kekayaan akan kasih karunia Allah. Betapa dalamnya, panjangnya, betapa lebarnya rencana Tuhan tak terpikirkan kita. Jadi mulu suburi tak pikiri ikon hapor siau udah mengelusi ikon hapor siau do natahanguluhon
diajari mahita dina mangadopi jala tatangyakon dipakai debatado akan aposona. Allah mengajari orang-orang pilihannya untuk ikut membantu menyelamatkan manusia dari apa yang mengancam kehidupan kita. Dipilih debatado akana olo mangulaun hatana olo mangulaun parsuronna asa malua pertivion asa saud sakapnai. Jadi Allah menginginkan kita juga ikut dalam rencana keselamatannya. Kita juga ikut dalam menerima berkat-berkatnya yang Dia berikan dalam hidup kita sampai selama-lamanya. Kota kasdo tahaporsiai di bagasan Yesus Kristus yang merasakan apa yang kita rasakan di bagasa todi na mangaramoti hita dang holang di portibion sa Tuhan mati ape tok tongdo di dongani hita. Molo nang songon ido hapor siaw taon boy mahita jongjong muse boy mahita mamulai muse taon nai baruan di bagasan pos niroka di bagasan hagogon di bagasan pakirimon ala naung di palua do hita sian hagogon ni portibion molo didok naung di palua tudos mai songon halak na marutang kan itu dilunasi hutang tai dilunasi pangalasiot tai ya supaya engkau tidak lemah. Aku hapus hutangmu, aku hapus dosamu, jangan buat dosa lagi, jangan berutang lagi ya. Asa unang asa boy ho mekel hupalua ho sian parhatubanon ni dosai ate molo di bagasan penjara dosa dang boy hita mekel marsak terus kan itu. Tapi molo halak nang merdeka nang pesongoni kehidupan na pudo ibana marhisani roha bisa dia meyakini akan kehendak Tuhan di dalam menghadapi segala pencobaan di tengah-tengah perjalanan hidupnya. Roh Kuduslah yang Tuhan berikan menemani kita. Ikut tajalo doi sebagai jaminan padongan ini dibata di tonga-tongani ngolutan. Di bakasan pos niroha do hita memulai paringgota las dorohaku daku di penak songonon gudangna hita naro sonari ate aku di penak songonon ala di maranata naking agak muru alai boy hita pasator dirita. Kita percaya kalau kita meminta kepada Tuhan maka Dia akan datang untuk mengajari kita, melindungi kita, memberikan kita kekuatan, membuang rasa takut dan memberikan rasa percaya dan juga iman kita supaya kita memberikan hidup kita kepada Dia. Tadok ma di bagasan porsiata debatana paluahon hita sian najulu ido debatana madongani hita sadarion. Jala ido debata nama dongani hita nang 70-an narion 365 62 hari lagi satu tahun ini kita akan menghadapi berbagai macam tantangan. Ale ala tapangasau do debata songo dia pe anon ta adopi ikon gabi mabain hita lamma gudang dui di bagasan hapor siota atong mangulu mahita di bagasan pakirimon hapor siaun tajalo mahatiur manodangi pikiran do rohatta tajalo mahagogoni debata tadopakom mah. Kita lihat Tuhan dari pandangan rohani kita, jangan kita tidak mendengar suaranya. Ido hagogo otta naung di pasahat doi di bagasan mingguon ima dasor pakirimota madok gok hamoraon asini rohani dibata. Allah sangat berkuasa untuk mendatangkan kebaikan, membuat sesuatunya pada akhirnya menjadi baik. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami mau lihat tema Tuhan di bonani taunon di minggu perjulu di bapungu hami Tuhan asa marsaur hami dot sakapmu dot hatam gok hamoraun asini roham asa unang mago las niroha asa unang mago hissa niroha nangpe ikon mangulu hami Tuhan di pararoan hapor siaon nami nang perdagingon nami
di botohoro Tuhan na masa di portibion sorry mago naroto portibion panahit pandemi virus corona ale Tuhan dongani hami di nama ngadopi asa monang hami Tuhan asa unang gali hami sodangi Tuhan roanang pikiran nami asa toktong hobar tulong roham mahami dina mangadopi asa unang madate hami Tuhan ala nang pasaat hami dongulu nami tu bagasan asini roham dot hagog ommu sian uduk dot serep ni roh hami mangido Tuhan nang ruas ni huriam na hona dampak sahiton asi maroham Tuhan margugudoho pataluhon saiti di bagasan dagingna pamalu maali Tuhan asal margogo luas ni huriami mamuji pasangapokko talu martaluk ni roha alani hapor siaon na hodona madongani hodona paluahon nang hami Tuhan nawar pungu di bonani taunon hubo kami matuhan diri nami homana punasa nang sudia ke keluarga nami Tuhan setoktong ma ramoti asa sudi hami Tuhan mangasahon asin rohami madalani ngolu nami di bagasa satau bolonon pos doroha nami Tuhan jongjong doho tujuluan niarion pai mau kami mangulaun lomoni roham hodo debata nami nagok asin roha jala di bagasan sakapmu nadinggani di ngolu nami mulai tema Tuhan di hatam nasaur di hami di bagasa tibi tikion marurat marpabuai mai Tuhan asa huati dakon hami di ngolu nami siapari jala hubuan hami Tuhan agogon hamonangan na siak koi di tonga-tonga ni ngolu nami pos roha nami Tuhan idongani hohami dina medalani ngolu nami on holan mangasahon anakmu Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin. Tapuji matuhatta marende mahita huhut pasaton pelean sada A sada B dohot 2. Usul mama rohaki
tatangya koma peleata martang yang mahita. Ali dewata amanamina di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut si leon-leon na dinggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siya na nilihom mitu hami pelean nami tuhom. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupara siyang hami peleanon. Bati buluhon harajom itong-atong ani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileon lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amagwarm. Say Roma harajawm, say South Malamoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti tuat debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homma damena tutoddim. Amin.